di saboh nanggroe untuk neusebarkan Islam, neukirém saboh surat, lhée boh judul kata-kata. Nyang peurtama, kamoe meuneujak u nanggroe gata tateurimong Islam. Bila tateurimong, nanggroe taatô droe sigala-gala meunurot peuraturan Islam. Cuma kamoe kirém dua droe ureuëng, sidroe ulama sibagai umara, sidroe ulama sibagai peurunoe ureuëng. Jadi, keupada asal beusatu ulama dan umara, nyoe program Rasulullah. Judul nyang keudua, bila han tateurimong nyang peurtama, bilah hasé keu kamoe, bék hambat langkah kamoe, walaupun meuseurang ureuëng-ureuëng nyang nanggroe geuliléng gata, bék campur tangan. Dan sigala-gala kamoe atô trok bak pakaian. Pakaian nyang kon ureuëng Islam kiban deungon na lhée boh tanda. Tanda nyang peurtama pakai hijab. Taloe keuieng, bak tambang taloe keuieng nyan, kuah jadi padang saleb atau Yahudi supaya bék tabi sareueng. Kon ban bebas nyan jeuet bebas segala-gala, pakaian beutuntôp aurat. Pakaian teutap tuntôp aurat, cuma bék tabi sareueng ureuëng nyan deungon na pakai hijab, taloe keuieng. Deungon na lambang padang saleb atau Yahudi ka hana tabi sareueng. Atau nyang dua boh teuk lagée geuseubut lam kitab Masaila, toh pakaian kafir, supaya bék tabi sareueng di istana kafir, deungon na tali lihir, tali lihir atau cupiu. Kuat tali lihir, lambang bak takue padang saleb, ka hana tabi sareueng. Bék beungéh-beungéh, ka hana pakai padang saleb, cit tayue pakai supaya jih tanda bék kafé, bék roh tabi sareueng. Nyang keulhée, tanda kafé pakai cupiu. Cupiu, kiban cupiu? Gigit, kon kupi péng. Pakai kiban donya ka maju, watée maté Paulus ingat, pakai Paulus keu laén. Toh tanda kafé bak ulée jih na kupiah beutôi, nyan cupiu, hareuem pakai, pakai dia peumurtad. Kamoe watée jak Palestin, meukalon awak-awak nyan geulakée teungku Meusir, teungku Haji kupiah ukeue. Kupiah ukeue nyan bék tabi sareueng, nyan tanda kayôh, kayôh kupiah ukeue nyan jih kafé geuladôh. Jadi, kon bék jak surah, bék hana. Ya, jadi, meunyoe na judul nyang keulhée, bila han teurimong Islam, atau han jeuet meunyeurah di bawah kamoe atô, preh lah bak kamoe seuntra leubeh geusayang geumaté atau jeuet nibak udeb. Ya, sehingga diurut oleh Rasulullah atau di masa sahabat, paléng na geuprang dua uroe atau siuroe seuleusai masalah nyang ban buah Islam. Keumudian, daerah Timur Teungah nyan le that-that ureuëng Yahudi awai. Tapi awai ka itimong atra tahap nyang keudua beuhasil. Tapi dudoe jeuet. Pernah ureuëng-ureuëng Yahudi nyan teuruseng buet umat Islam sampai hana nanggroe. Wajar beungéh Yahudi keu geutanyoe Islam, peugah that. Meunyoe peugah hana beungéh, nyan jeuet peugah teuh. Payah peugah nyan wajar that-that Yahudi nyan beungéh keu geutanyoe Islam, sabab daerah Timur Teungah nyan le that-that Yahudi jameun, tapi bandum teuruseng sampai hana nanggroe. Jiteumeung nanggroe nyang Yahudi jinoe di Israel, that geudapan keunoe baroesa. Hana nanggroe nyan. Jadi, wajar that-that meunyoe ngon awaknyan beungéh geutanyoe. Meutateupeue. Meunyoe peugah hana beungéh nyan, nyan kai peugah tu. Ya. Kemudian, meunyoe ngon sampai lagée neucuba lé Panglima geutanyoe bunoe. Jaya Aceh pernah Islam nyoe berjaya 8 boh abad. Lheueh nyan mundur, keucuali nyang tinggai limong boh. Masuk dalam salah saboh limong nyan Aceh. Peue sabab?